тахана доьхна хилар хӀун бахьана ду? Адамаш даьржина хилар хӀун бахьана ду? Долчунна бехке дерг адам Делах ца тешар ду. Адам тахана шайн амалшца лелаш хилар ду, шен лаамех Деле а вина. Совет Ӏедал долчу хенахь стигала хьалаваьлча, Гагаринна АллахӀ ца гина бохуш, шаьш шайна тешаллаш а деш, иблис новкъа къаьстина, иблис новкъахь бара. Ткъа совет Ӏедал доьхначул тӀаьхьа АллахӀца болу къовсам дӀабаьлла аьлла куц а хӀоттош, массо а Делан некъа вирзинчу санна, маьждигаш хьадоьллуш, хьаьжцӀа бахар шор деш, дин, парти сикха соцуш хьаьжцӀа а оьхуш, компартехь хилларш а, мотт бетташ хилларш а, НКВД-н болх беш хилларш а, массо а хьаьжцӀа а оьхуш ду хьуна. Мода хийцаелира, амма дегнаш ца хийцаделла. Дегнаш шаьш ма-хиллара ду адамийн, Делах ца тешарца. Лаамех, шайн лаамех АллахӀ а вина, Деле а вина, шайн-шайн лаамашца адамаш лелаш хилар ду бахьана. Дала массо а хенахь, массо а шен лайшкахула, пайхамаршкахула олуш, дуьйцуш ду иза. Шайн лаамех Деле а вина лелаш ду шу олий. Тахана и хьал долуш ду, кхин а марса а даьлла. Дехьа-сехьа къийсаме яьлча, тӀаме яьлча шина тобано «АллахӀу акбар» олу. Шинне а дагахь АллахӀ вац церан. Иблис некъахь ю ши тоба а. Дехьарниг а, сехьарниг а. Коьртахь верг цхьаъ жуьгти ву царна. Дехьарчарна, сехьарчарна шай-шай кураторш бу, цхьана комитет госбезопасности я фашистско-сионистская банда ФСБ, ЦРУ, ГРУ, МРУ, Моссад. Массеран цхьа тоба ю коьртахь, куьйгаллехь. Ткъа адамаш Ӏалашонца хӀаллакдеш ду. Ойла ечунна гуш ду и хьал. Цкъа цамгарш юкъаяьхна, цамгаршца дарбанаш до бохуш хӀаллакбина. Юха Сирехь, Украинехь, масала, тӀамаш баржийна, тӀом бина, Украинехь тӀом бинчу хенахь хӀетте къаьстина ду хьуна. И цамгарш йицйина, цига дӀахоьхкуш хӀаллакдеш ду адам. ХӀинца 25-чу шарца тӀом Украинехь берг хӀетте гӀеллур бу, дӀабер бу. ТӀаккха юха а и адамаш дайар дӀадахьа дезаш ду, цамгар юха а юкъайоккхур ю бохуш къамелаш ду лелош, дуьйцуш. Къамелаш тахана кечам беш, бух кечбеш дуьйцуш ду. Юха а и цамгар юкъаерзор ю бохуш. Мехий деттар дарба до бохуш ду хьуна. Больнице адамаш охьадахкар, цигахь цара садукъадеш дайар ду хьуна. Юха а юкъадоккхур ду бохуш дуьйцуш ду. Кечамаш бу массо а агӀор беш дӀахьош ду хьуна. 1 миллиард тӀе охьадаккха Ӏалашо ю бохуш ду хьуна, дукха хьалхе дуьйна дуьйцуш ду дуьненан халкъаш ду хьуна, 1 миллиард тӀе. Тахана 7 делахь, 8 делахь миллиард адам ду бохуш ду, олуш ду. Амма 1 миллиард тӀе охьадаккхур ду бохуш, Ӏалашо юьйцуш ю. Хьулъеш яц, лечкъош яц иза ду хьуна. Амма и дуьйцуш дерг а, иштта дуьйцуш ду, иштта кечамаш бу беш аьлла, цхьаъ вистхилахь, иза дуьне, Ӏалам эккхийта гӀерташ ву, кечвелла бохуш, я кечдеш ву бохуш, цунах нах бойуш верг а во, нахана дуьхьал верг а во, дуьненна дуьхьал верг а во. Дерриге Ӏункар дерзийна ду тахана долуш долу дуьненан хьал. Дерг Ӏункар дерзийна. Бакъонах харцо йина, харцонах бакъо йина хӀокху заманахь ду хьуна. ХӀара йийцина зама ю, тӀаьхьара зама ю хӀара. Ткъа куьйгалхой бу бохуш, бес-бесара адамаш ду хьалагӀерташ. Аьшпаш битта, корматалла сов ерг а ду хьуна, хьалха лакха а воьлуш ду хьуна. Ша-ша куьйгалхо ву, ша-ша нийса некъа тӀехь ву, шай-шай Дела ву бохуш дуьхьал нах Ӏехош. И тобанаш дукха ю хӀинца яьржина. Совет Ӏедал долуш, кхидолу Ӏедалш долуш йолуш яра уьш делахь а, цу хенахь шайн цхьа къаьстина тобанаш яра, къаьстина белгалъяьхна тобанаш дуьхьал. Цхьана халкъах хьаяьхна тобанаш дуьхьал. ХӀинца массо а халкъаш эдина, ахчанний, бахамний тӀехь гӀийла мел верг оцу харцонна къа а ваьлла, гӀо-накъосталла деш, иблис некъахь ву. Иштта дӀадохуш ду хӀара тахана долуш долу хьал. Ткъа вайн Нохчийчохь, къаьсттина Нохчийчохь, Нохчийчоь декъаза нохчийн къам, декъаза Нохчийчоь ю. Массо а 49 шо массо дели а дуьхьал, адамаш хӀаллакдеш дуьхьал. Деба ца туьгуш, деба ца дуьтуш, нохчийн халкъ массо а хенахь хӀаллакдеш ду. Оцу тӀаьхьарчу юкъахь, тӀаьхьа хьалхе шиъ тӀом бу хилла. Дукха адам хӀаллакдеш дуьхьал. Дукха адам даржош оцу дуьнен чохь. ТӀебогӀуш кхозлагӀниг а бу, тӀебогӀуш, тӀегӀерташ. Ткъа хӀинца Украинехь болчу тӀамца хьал къаьстина сихонца хийцалуш ду, хийцадала дезаш ду. Украинех некъ беббелла боккха тӀулг хилла, Делан мостагӀий хьажа дохош, корта бохош, тӀулг хилла оцу Украинех. Иштта хьуна хьадогӀуш ду тахана долуш долу хьал. Ткъа баьржина дуьнен чохь дӀасабахана болу нохчий хьалха цӀахь санна дуьхьал вовшашца барт хила ца туьгуш, къийсамаш беш, вовшашна мотт бетташ, вовшашна айкхаллаш деш дуьхьал, вовшашна доцург дуьйцуш дуьхьал, вовшех хӀаллакбеш, болх беш бу. Партеш, движенеш ю шаьш бохуш. Махках даьккхина Ӏедал дуй, хӀунех дина махках ваьккхина премьер вуй, президент вуй бохуш, дуьхьал шаьш шайн цӀераш тохкуш дуьхьал лелаш бу. ТӀаккха оцу тобанаша церан Ӏалашо дуьхьал шайна бахам гулбар, нах Ӏехор хиларх терра дуьхьал. Цхьацца кхолламаш а беш, хӀунех дина, мина юй, цхьа Ӏедал ду шайн, сельский совет ю, городской совет ю, тӀаккха консулаш бу, молланаш бу бохуш, шаьш дӀабаханчигахь оцу бухахь долчу Ӏедале дуьхьал барт беш, церан спецслужбашца барт беш а дуьхьал, шайна кехаташ а дохуш, представителаш буй, хӀунех дина, баьржинчунна гӀо деш берш буй бохуш дуьхьал, нахера ахчанаш дохуш, нах бууш лелаш бу. Делах кхоьруш бац, Делах эхь хеташ бац, халкъах вовшашнех эхь хеташ бац дуьхьал. Я хета, совца туьгур болуш бац. Шаьш хӀаллакбина дӀа ца бахахь. Делан оьгӀазло йолчунна тӀе чӀогӀа тӀеийзош ю нохчийн къомо, гӀалгӀайн къомо дуьхьал. ДегӀастан олуш йолчу вай хьалхалера, ДегӀастан олуш хилла йора вай нохчий, суьйлий Ӏаш болу меттиг тахана, гӀалгӀайн мохк дуьхьал. ДегӀаста олуш дуьхьал. ХӀинца тӀаьхьа иза тахана йолуш ву Дагестан аьлла, суьйлий мохк аьлла, или Ӏанди мохк аьлла, шаьш дӀакъаьстина яц тӀаьхьа. Хьалха иза болчунах ДегӀаста олуш хилла ду, ламанца йолу пачхьалкхаш или халкъаш, ламан халкъаш аьлча нийса хир ду и дуьхьал. Иштта ламан халкъаш хилла хьалха, цӀе йоккхуш олуш дуьхьал, ламан халкъаш общий юкъара. Ткъа тахана Нохчийчоь, гӀалгӀайн мохк аьлла, иштта декъаделла. ТӀаккха къийсамаш бу юкъахь баржош. Шай-шай хьалхар ву, шай-шай дуьне кхоьллинарг ву, шай-шай АллахӀ хьалха дуьнен чу ваьлла вуй бохуш дуьхьал, доцург дуьйцуш дуьхьал. Ткъа таллам бан луучунна нийса новкъа ваха луучунна, къастам бан луучунна тешалаш ду АллахӀа ша дитина Товрат тӀехь, коьртаниг Товрат тӀехь дуьхьал, кхечу пайхамаршкахула доьссина долчу китабашца а дуьхьал. Урарту олучу меттигехь, Араратский, горы Араратские или страна Араратская олуш дуьхьал хилла ю. Цигахь хилла вайнах. Озеро Ван, Севан, Урми бохуш озераш юкъахь или Ӏамнаш юкъахь дуьхьал. Хилла халкъаш тӀера, пачхьалкх тӀера а дуьхьал. ХьайогӀуш ю вайнах бохуш ерг. Нахи бохург, шина хин юкъе бохург, аре бохург ду, шина хин юкъера. Тигр, Евфрат санна, я ламанца ши хи даьлча, шина хин юккъехь, я озарш белахь, оцу озарш юккъехь иштта латта бохург ду и. Хилларг Ур-Арту, Ур бохуш шахьар а хилла, Ур-Арту бохуш пачхьалкх а хилла. Иштта хьуна ширачу заманахь дуьйна хьадогӀуш ду, дерриге халкъаш цхьаъ хилла ду, АллахӀ декъалца, юха тӀаьхьа цхьаъ хила дезаш ду. Ткъа массо а ша-ша лакхара хила гӀерташ, шен-шен Ӏам хестош ду хьуна, вовшашна юкъахь хьагӀ мостагӀалла даржош бу тахана, къаьсттина гӀалгӀашна юкъахь а буй цхьа пайда боцу къамелаш дуьйцуш, нохчашна юкъахь а буй пайда боцу къамелаш дуьйцуш. Лёлик Кадыров бохуш волу, дехьа вадий Дагестанца и доза-къовса бохуш, мостагӀалла дахьаш юкъе дехьа вуьдий, гӀалгӀашна юкъахь доза къасто ша бохуш. Цигахь уьш дарбеш, иштта лелаш иза а ву, иблис хьашто айина, цунна хьадало долуш хила лелаш ду хьуна, Путин гӀера хьадало долуш хила лелаш ду хьуна. Иштта бекъамаш бу хьабогӀуш, ткъа вай Европе баьхкина кхуза махках болу хьабаьхкинарш вовше бууш, вовшашна аьшпаш буьттуш, вовше Ӏехош, вовшашна ямартло лелош бу. ЦӀахь берш а бу, иштта ду хьуна кхуза хьабаьхкина арабевлла лелаш берш а бу. Далах эхь хетта, Далла тӀебирзина некъ бахьа лаам болуш я лууш бац. Шайна кисана сом кхочур яцара те бохуш, вовшашна аьшпаш буьттуш ду хьуна. ХьагӀ мостагӀаллаш лелош, мотт бетташ лелаш бу. Нийса дӀааьлча а хала хета, ца аьлча а ца кхета. ТӀаккха Далла гергахьа бакъонца чекхваьлларг гӀолехь ву со, АллахӀ лай хиларх терра ас дагге дӀаолу. Сан къаьстамаш бац чоьхьарий, арахьарий бохуш ду хьуна. Гергара стаг вац АллахӀ некъа тӀехь воцург. ДоттагӀа а вац АллахӀ некъа тӀехь воцург. АллахӀ къобалвинарг бен сан доттагӀа а вац, сан гергара а вац, хӀунда аьлча цига дӀакхаьчча декъадала дезаш, догӀу дуьнен чохь бекъам хила безаш бу. Дала дуьне цӀандина, шен пачхьалкх кхоьллина дуьтур ду аьлла хиларна ду хьуна. Иштта хӀуманаш ду тахана хьадогӀуш ду хьуна. Ткъа Дала схьа аьлла дийцина ду, Делан дош чӀогӀа ду, ша дуьне цӀандина, шен пачхьалкх кхуллур ду аьлла. Шен лай юкъара лелош, шен лай а волуш ду хьуна. Цуьнгахула урх йолуш, куьйгалла шен а долуш. Урх, шен лай а волуш, урх. ТӀаккха ша куьйгалхо а волуш ду хьуна, пачхьалкх кхуллур ю аьлла ду. Цуьнца мел чӀогӀа къийса баьлча а, тӀом бича а ду хьуна, толам баккхалур бац, АллахӀана дуьхьал тоьлла цхьа а вац, тоьлур волуш стаг а вац. АллахӀ ша бен вац хийцам бан ницкъ берг ду хьуна дуьненан хьолан. Ткъа Делаца къовсабелла, Делаца гӀоьртина, Делаца мостагӀалла лелош бу дукхахболу чеченаш а, гӀалгӀай а ду хьуна. Делаца мостагӀалла лелош ду хьуна. Далла тӀе берза ца туьгуш. Шай-шай ду хьуна премьер вуй, шай-шай президент вуй, шай-шай ду хьуна депутат вуй, шай-шай хӀун яздина комбат вуй, шай-шай ду хьуна генерал вуй бохуш ду хьуна. Шаьш шайна ду хьуна айам беш ду хьуна, шаьш шайна ду хьуна хьал-бахам гулбеш. Массо а ша-ша лакхара а волуш, вуьш охьатаӀо гӀерташ, вукху кхечу долчу къомах лайш бан гӀерташ ду хьуна, ойланаш йолуш лелаш бу. Ткъа хӀинца хьалха а хилла суна и роликаш вайн нохчашна, массарна нохчашна, гӀалгӀашна кхаьчна хезна а ю уьш ду хьуна. Юха а, хӀинца дукха йоцуш ду хьуна, ролик кхаьчна соьга а ду хьуна. Нохчий бу шаьш хӀун яздина, Закаев гӀерий, Шайх Мансур цхьа хӀун яздина банди, Жохар Дудаев банди бохуш, Украинехь тӀом беш ю бохуш. Цигахь дукха и банданаш ю, шайн-шайн цхьа цӀераш а техкина. Бухарнаш бойуш, къоланаш деш, шаьш цхьаъ леладо моттуьйтуш, кеп-куц лелош ду хьуна. Нохчийн къам аьшнаш деш, гӀалгӀайн къам аьшнаш деш ду хьуна. Болуш бу кхузахь а, цигахь а, массанхьа а ду хьуна. ЦӀахь болчара иза леладо, кхузахь болчара иза леладо. Премьераш бу шаьш, консулш бу шаьш, молланаш бу шаьш бохуш, лицензионный, кхузахь хӀинца мода яьлла лицензионный молланаш. Кхеран спецслужбашкара кехаташ а дохуш, ша молла вуй, муфти вуй, тӀаккха куьйгалхо вуй, духовный или светский, цхьана хӀуманна тӀехь бохуш, кехаташ а дохуш, дозанах сехьа буьйлуш болчарна дуьхьал а оьхуш, цаьрца телефонаш, къамелаш дуьйцуш, цаьргара ахчанаш а дохуш, ямартлонаш а лелош. И партеш йолуш ю, дӀалелаш ю уьш, ду хьуна. Ткъа хӀинца оцу тӀехула и бахьана иза а долуш, коьртаниг вовшийн, ду хьуна, лакхавала гӀерташ, вовшийн тӀехь бехвала гӀерташ, ду хьуна, и бахьанаш лелорна, ду хьуна, юкъахь хьагӀ мостагӀалла а йоьлла. Бекхамаш а бу, ткъа уьш хир болуш а бу, хӀунда аьлча цхьа а царах АллахӀан некъа тӀехь ца хиларна. АллахӀан некъа тӀехь бац, массо а шай-шайна дан като гӀерташ арабевлла лелаш бу. АллахӀца дог-ойла йолуш бац, халкъах эхь хеташ бац. Шаьш шайна а, ду хьуна, бехаллаш етташ тӀе, халкъашна а тӀе бехаллаш етташ, ду хьуна, иблис накъостий хилла лелаш бу. И бакъдерг ду, вовшашна ладоьгӀча а, вовшашца дагабевлча а гуш ду иза, ду хьуна. Тахана дӀасакхоьхьуш йолчу интернет чухула дӀасайоьлхуш йолу роликашка ладоьгӀча а гуш ду иза, ду хьуна. Вовшашна тӀе бехлуш бу, хьал котам бун чохь санна, ша-ша цхьацца котам, ду хьуна, вовшашна тӀехула лакха хьала а йуьйлуш, вовшашна тӀе бехаллаш етташ, ду хьуна, котам бун чохь дерриг ду, дуьнен чохь наха лелош дерг а, ду хьуна. Закон курятника. Ша-ша хьала а вуьйлуш, лакха бухахь болчарна тӀе бехаллаш еш, ду хьуна. Котам бун лелаш бу дуьненах, ду хьуна. Ткъа иштта оцу хьолах лаьцна тахана Дала де аьллачу десах, ду хьуна, цкъа хьалха хьесап дийр ду вай. Дала аьлла дош муха ду Забур тӀехь, АллахӀа Дауд-пайхамарехула доссина долуш. Забур тӀехь аьлларг хӀун ду? Куьйгалла муха хир ду цуьнан? Ткъа хьекъал доцуш, кхетам болчу наха-м олуш ду Делехула, АллахӀехула, цуьнан лайгахула-м маслахьат а хир дац. Дуьнен чохь хийцам а балур бац, дуьнен нисдалур дац, олуш ду. Ткъа иблис тоба, хӀан-хӀа, шаьш, ду хьуна, АллахӀал чӀогӀа хууш ду, ницкъ болуш бу бохуш, ду хьуна, иштта бехдеш ду. Цкъа хьалха Дала бохучу даше ладугӀур ду вай. ТӀаккха цул тӀаьхьа вовшашна тӀекхуьйкхуш оцу Украинехь тахана тӀемалой бу ша Шайх Мансур цӀарахий, хӀун дина Дудаев, Джохар Дудаев цӀарахий, тӀаккха хӀун дина Узум-Хьажи цӀарах, имам Шамил-Хьажи цӀарах, ду хьуна, мас бу уьш пурс топаш, ду хьуна. Бес-бесара тобанаш ю Украинехь, ду хьуна, вовшашца бертахь а йоцуш, бухарнаш а хӀаллакбеш, шаьш а хӀаллакбеш, ду хьуна, тӀебаьхкинарш а хӀаллакбеш, ду хьуна, лелаш тобанаш ю. Иштта тобанаш КадыровгӀернаш а ю, цига Украина дӀахоьхкуш. Иза халкъ сий дойуш, ду хьуна, тобанаш, ду хьуна. Цара дуьйцучуьнга а ладугӀур ду вай. Забур, шолгӀа назма. Хийрачу мехкашкара нах карзах хӀунда буьйлу? Ца хиндерг халкъаш дага хӀунда лаьцна? Дуьненан паччахьаш цхьаьнакхеташ бу, лаьтта куьйгалхой вовшех дагабуьйлуш бу, Везачу Элана дуьхьал а бевлла, Цо къобалвинчунна новкъарло йо цара. Цара боху: «Хедийна дӀадохура вай ваьшна тӀера церан буржалш, церан олаллех паргӀатдевра вай». Амма стигалара Дела воьлуш ву цу адамех, Хьалдолчу Эло сийсазбохуш бу уьш. ТӀаккха Шен дераллица уьш чӀогӀа кхерийна, Цо оьгӀаз а вахана, цаьрга дӀахьедийр ду: «Аса къобалвина Сайн паччахь Цийон-лам тӀехь, Сайн безачу лам тӀехь». Везачу Эло билгалдаьккхинарг дӀакхайкхор ду оцу паччахьо. Цо аьлларг иштта ду: «Хьо Сан кӀант ву, тахана хьан да хили Сох. Деха Соьга, тӀаккха Ас лур ду хьуна тӀаьхьалонна халкъаш а, хьан долахь хилийта дерриг а латта цуьнан йистошка кхаччалц. Ахь эгор ду и халкъаш аьчкан гӀожаца, отур ду уьш кхийра пхьегӀа санна. Кхетийша, паччахьаш, Ӏамийша, дуьненан куьйгалхой. Везачу Элан Ӏамал яйша кхерарца, даккхийдейша шайн дегнаш дегорца. Ларийша кӀант, иза оьгӀаз ца вахийтархьама, шаьш хӀаллак ца дайтархьама шайн новкъахь. Цуьнан оьгӀазвахар цӀеххьана чӀагӀлур ду. Декъала бу цуьнга шаьш ларбойтурш массо а. Муслим, хьо вист хила. Суна хӀокху суьртехь долу, суна хӀун хета аьлча дуьйна, хӀинца йолуш долу дуьйна, дукха вовшахкхетта, ялх шо ду кхаьрга, белхаш бо ду хьуна. ХӀара гӀуллакх тӀаьхьа даккха гӀерта, къахьегна цара дукха ду хьуна, кхетий ду. И башт бан гӀерташ, цхьана агӀор башт хуьлуш бац ду хьуна, кхетий. ТӀаккха ду хьуна, сейчас маловероятно, суна хьагуш ду хьуна, кхин кхул тӀаьхьа ду хьуна, кхин башт хир бу аьлла ду хьуна, кхетий. ТӀаккха церан и барт бан ца гӀерташ ду хьуна, цхьаннен тӀе а тевжина ду хьуна, ас тохара а аьллера, Анзоре а аьллера ду хьуна. Вай цхьана агӀор девлла ю ду хьуна, вай болх ца бахь ю ду хьуна. Вай вовшийн тӀе ца дахар бахьанехь ю ду хьуна, Закаев ву ду хьуна, мы оставляем ю ду хьуна, поле ю ду хьуна для манёвра. ТӀаккха цо ду хьуна, тахана гӀерташ кхузахь а веана ду хьуна. Тхуна массарна тӀе заявленеш язйина вахана и дӀа. Соьга ду хьуна, хьуна тӀе язйина ду хьуна, кехаташ ду аьлла ду, хьаьлла ду хьуна. ТӀаккха и заявленеш ду, касаемо какого характера, Муслим, дохьара олуш дац аса. Именно какого характера ду иза, цо хьадду? Тхо работники спецслужб России ду аьлла ду. Астагфирулла, астагфирулла. Кавказин хууш ду, цхьана хӀуманна юкъе нисвелла ву хьуна, соьца а ду. Цара цхьа харцо цӀе тӀекхолла гӀерта. Кхин цкъа а шозза-кхузза цхьа хӀуманаш меттигаш лелийна цара ду. И Ӏамар-Паша бохуш, и цхьа бохь ву цигахь ду, и цо яздина кехаташ, цара шаьш суна прокуратура тӀе яздина кехаташ ду. Цара дуккха хӀуманаш ду цара цигахь лелош ду. Цундела ю ду хьуна, аса цаьрга аьлларг хӀун дара ю ду хьуна. Джамбулатий Ахьяд вовшийн тӀе а вахана хилла ю ду хьуна, чӀогӀа атта хир дара и ду хьуна. Аса цунна цаьрга аьлларг и дара, шу цхьа тӀе а вахана велахьара ю ду хьуна, кхин де и барт хир бара цигахь ду хьуна, более-менее хир дара цигахь ду хьуна аьлла. Иштта ситуация хеташ вара со цигахь ду хьуна. Муслим, тӀе а вахана. Ас хьо юкъера вокхунца цхьана минотан просто. ХӀунца, император хӀунца ерш полностью сорваться дер ду-кх ер связь дуй вай? ДӀаяр ю-кх голоса. Через 6 минут дӀаяр ю ар, сюлан со юкъе официал сначала юкъе склейки ю ас цунна. Ши видео ца гӀуллакх ца хилийтархьама. Всё, Муслим, къинтӀера вала. ТӀаккха хӀунца дӀаяйна, хьалатей, чу дара теша сразу. Муслим, ровно 20 секунд лаяш сон хила дац, юкъа воккхар кир ду сан къамелан. Сравнение на одни. Давай, ара цу долаш мо со сразу. Муслим, оцу мел вариг вовшах кхета. Насчёт этого заявления вай обсудить дича муха хета шуна, кӀентий, тахана яр ген долуш ду шуна, вайн тахана сий тӀекхийдаш хӀума ду шуна. Нехан неӀарга вахана, керист нах неӀарга вахана, заявленеш даза бохуш хьийзаш тахана муха хета шуна, и хӀума допустимо ду я дац? И хӀума вай тахана кел декхина, и хӀума айдича муха хета шуна? ИбрахӀим, хьайн мнение ала, тхуна тӀера дӀаволур вара со. ХӀун заявление? То, что Закаев там ФСБшник ву бигӀна долу дагадуьйцу? Ца дийца он то, что поехал на Украину, и он начал заявление писать, батальон, примерно, Муслим имени Джохар Дудаева, оцу юкъера ву хьуна иза. А, хаьа суна Муслим, вай суна. И суна ца хаьа, бакъдерг аьлча, Муслиме хаьтта деза, хӀун заявление, хӀун ду, хӀун дац, я не знаю, я тоже впервые услышу. Ицу Муслим сера чё-то. Цу дуьйна, и таса ситуация юьсу тхуна юккъе хилла ду. И ши чу ду, шала жер ду, ду-ду бохуш ду, шуна массарна вуьйцуш хир ву и ду. И де ду. Иза йиш-м ду-ду. Ца хазна тхуна иза, Муслим, дуьххьара хаза шу суна. И ши чу ду, и вай ду, шала жер ду, жамаӀат эккхийтинарг ву и ду, и тишан бехк бинарг ву, и ду-ду ву. И де, и хӀума ду, суна тӀедиллина дара ду, и расследовать де аьлла, доккхуш тӀедиллина ду, ас ду, цу таллам бинера ас цу хӀуманна тӀехь ду. Цу тӀехула лайна юкъ ду, кхийде ду, суна, тӀе хӀумаш кхехкаш ду, иштта лелаш ву и ду, кхийде. ХӀунда аьлча кхана лар ду. Цхьа Урал тӀе лелхина бераш дуьйцу аша? Дуьйцу, де, дуьйцу. Цу тӀехь вийна вош вуьйцу ду, юха ду, вийна волу Абу-Бакар вуьйцу ду, юха вийна волу кхин кхо вуьйцу ду. Муслим, то есть хӀинца Украине веача, заявлениеш подать дина дини шуна тӀе, или это раньше было? Ну, так, заявлениеш подать дина кху ду, кхийде. Кху ду, на сотрудникаш ду аьлла ду, кхийде. Он знает, как думает. Европе дон, сан дон, кто первый написал, тот и прав бохуш, сан и хӀума ду моьттун кхузахь. Тхо дон, хӀокхаьрца царна дон, юкъ-юкъа дохкуш ма ду тхуна, хаа ма хаьа, дика доцург ду, кху хӀума хила ма хилли, тхуна даддо хьа а оьцу, хьа ма ло дон. Ту лелаш йолу положение тхуна кхузахь, шайга лайтехь санна гуш ю ша дерг а дон. Цундела, кхузахь цхьа а возможность йолуш вац шуна дон, кхидӀа цхьа а дон, цунах дон, цхьа движение йолуш вац шуна. Муслим, валлахи, цинца болчарна хаьий, цара хӀун боху цу хьокъехь? Цигахь цуьнан на месте беш бац, Абдул-Хьаким. Ца вовшах кхетта вац, суна гина бац иштта. Цул тӀаьхьа дина ду иштта, суна вовшах гина а дац вообще дон. Муслим, а иштта хьуна тӀе яздина цо и заявление, или ещё кто-то там есть? На батальон яздина дина ду. Ничего себе. А это где-то у вас официально вы про это писали, то, что он на вас заявление писал? Ца хилла, ИбрахӀим, тхоьга хьадина, хьаэлла и ду, кхидӀа. ХӀара яздина ду шуна, тӀе аьлла. Хьаяздина, шу кху яздина ду аьлла. Валлахи, чӀогӀа долу совгӀат вайн Муслим тахана деанарг. Цунна тӀехь диста, даьзи ду вац ма лаьцна, чӀогӀа боккха гӀо бу цу лелош дерг. Хьан яздина заявление? Закаевас яздина, батальон шайх Мансурата. Иштта от имени премьер-министра яздина цо. Джохар Дудаеван яздина, брат. Ӏела вист хила. Джохар Дудаеван тӀе яздина бахара. А, Лорс, Муслим, сан тӀетоха цхьа хӀума дара. Со Украинехь волуш хенахь, суна а яздинера, со шу батальон юкъахь ву. ТӀаккха карательный операци шу юкъахь заниматься дина а ву, до нах бойуш, мирный нах бойуш аьлла. И къамел, со эцу нахана юкъа цхьаьна, пока цӀанаш йогӀур яц ас, но эцу Заки агӀор цу юкъара нахана юкъа цхьаьна со вист ма хиллехьа, цхьа вай батальон шу хӀара ю ас Украинехь волуш, со вист хилча, после этого со шу батальон юкъахь ву, хӀу яра иза, ас хьакхуссур ю хьуна, Муслим. ХӀу цхьа гӀазкхаша уже на ощупь чукхоьссира, после разговора с ними уже чукхоьссина де дара, со по делу чукхоьссина яра, я участник там КТО, что я занимался убийством и бандитизмом, короче, вот он, в составе карательного батальона Джохара Дудаева. Потом с адвокатина 5000, 6000 ахчанаш предлагать деш, со Россина дӀаволийта бохуш. Со агент ву, агент Кремля ву, хьаваийтина, шо Европе хьа ма веана, аса, типа, бывший ветеранаш хьахаллакбийр бу, хьахаллакбийр бу, я. И хӀума ду, пока цӀанаш хӀумаш ца йоху ас, потому что со Украине хьа а веана, и сан хилла волу адвокат, и сан делом заниматься деш болу нах хьа а яц, цаьргара полностью информация массо а хьа а яц, хӀун ду дац хьаьжна бен. Тахана цара хьазнела сан баккхий белхаш леладеш бу уьш, хӀинца го целый батальон тӀе яздина цара. Цхьана стагана тӀе яздина ца Ӏийна, и целый батальон тӀе яздина. Тахана и накъост полностью либо мила ву аьлла хьавуьйла веза иза, либо цуьнга хьайн волчуьнга хьа тӀе, вообще вай тема трогать ма е аьлла деза. Микрофонаш дӀаяьхьаш вист хилла хилча. Накъост ву цигахь ду. Послушайте, значит, начало войны, когда было в Киеве, начало войны. Значит, и в центре Киева были люди из батальона Шейх Мансур. Чепалк, тебя плохо слышно, ты можешь немного подойти? А, щас. Смотрите. Начало Не, подождите, я щас, уважение, пускай Муслим до конца скажет своё мнение, а потом по очереди начнём. Я извиняюсь. Алла, Муслим. Цига дон, отсюда, и Амар Паш бохуш, цхьа накъост ву-кх цунна юкъа дон. Юкъа. Цуьнга аьлла хилла, цо аьлла хилла, цо вай цхьана цхьа гергара стаг ву Германера, Руслан бохуш, цуьнга дон, иштта хьо очкой ма ву, вуш аьлла ву. Иштта дон, цунна тӀе иштта хӀума тӀе кхолла, иштта распространить далур дарий хьо. ТӀаккха вукхо аьлла дон, а хӀун дуьйцу цунна тӀе, а муха ду и дон, распространить аьлла дон. Мегар ма дац дон аьлла. АхӀа, дон. Прокуратура лохуш ву Ичкери дон. Короче, деланаш ду цунна тӀедеана дон, хӀетте дон. ЧӀогӀа кхераме стаг ву иштта дон. ХӀинца таханлерчу дийнахьа махкара бевлла, Европехь, Азехь лелаш болу нохчийн обаргаш, дудаевцаш барий, ичкеринцаш барий бохуш хилла болу. Тахана оцу и дудаевцех, ичкеринцех хилла болуш болу, цӀахь бисина болу обаргаш а, кадыровцана, Путинна открыто муьтӀахь а хилла лелаш болу обаргаш а де хьуна. Дехьарнаш, сехьарнаш а цхьаъ хьегна хилар а, цхьаьнакхетарг хилар а ас тешалла до шуна кӀеззигчу заманахь. Делаца болу тӀом юха а къаьсттина билгал а баьлла, цхьана агӀор Ӏийса волуш, вукху агӀор Даджал лоьле Кадыров а волуш де хьуна, хила безаш бу Путин-гӀара а де хьуна, важа Россехь болу жуьгтий а де хьуна, Нохчийчохь болу жуьгтий а цхьаьна а кхетта, я Израилехь берш а де хьуна, иштта бертахь цхьаьна а кхетта де хьуна. Далла дуьхьал хила безаш тӀом бу, хӀинца тӀебогӀуш бу и тӀом, хӀокху деношкахь бохург санна де хьуна, уьш тӀегӀерташ бу. Оцу тӀамо гучубохур бу шуна тахана де хьуна, дехьа хиларш, дехьа берш, сехьа берш де хьуна, КадыровгӀар, ЗакаевгӀар бохуш болу ичкеринчий, тахана хӀун дина, кадыровцаш бохуш болу и нах де хьуна, юха а цхьаъ хила, цхьаьнакхетарг хилар гур ду шуна де хьуна. Хьалха Джохар Дудаев волчу хенахь, Ичкери ю бохучу хенахь, аса яьккхина цу роликашца, аса къаьсттина Масхадов волчу хенахь юкъаяьккхина, гучуяьккхина ю аса и роликаш де хьуна. Цу хенахь аса ала а дара де хьуна, дехьарнаш, сехьарнаш а де хьуна, цхьаьна а кхетар бу, цхьаъ хир бу, Далла дуьхьал тӀом беш хир бу, Ӏийсан дуьхьал аьлла де хьуна. Иштта тахана уьш цхьаьна а кхетта, кӀеззиг болу Делан лайш боцурш а де хьуна, тахана Дала хӀоттийначу хьолаца, куьцаца а де хьуна, кхетам баьхкина а де хьуна, иманаш баьхкина а де хьуна, кӀезиг нах бу. Ткъа хӀорш а де хьуна, цкъа вахана волуш волу, кху Европехь ЗакаевгӀаьрца а лелла, делегировать вина, Нохчийчу юха КадыровгӀаьрца юкъаметтиг налаживать, юкъа цӀа вахийтина ву и Джанбеков Хьусайн бохуш верг де хьуна. Цо лелош долу куьцаца а де хьуна, кхетам болчунна гуш ду иза, контора церан цхьаъ хилар, спецслужбаш де хьуна цхьаъ хилар, Моссад, жуьгтий цхьаъ хилар церан куьйгаллехь берш. Гуш ду. ХӀинца цунах лаьцна а де хьуна, цо цӀахь тахана беш болу балха а гӀахьчул дукха роликаш ю интернет чохь делахь а, уьш-м нахана гина а хир ю, хьаьвсина а хир бу, уьш ерш цхьаьна а тоьхна, хӀара хӀинца меттиг эфир дӀалаца а де хьуна, хан яа хьашто яц, гуш дерг гуш ду, хууш дерг хууш ду. Ткъа хӀинца хӀокху масална Закаев гергарнаш, суна уьш берш а юьхь тӀехьа уьш бовза а ца бевзаш, накъосташ а де хьуна. ЗакаевгӀеран вежарий бу уьш аьлла шимме де хьуна. И ролик тӀехь берш а, и Джанбеков Хьусайн бохуш верг а, тӀеваханарш, хӀокху ЗакаевгӀеран гергара нах хилар, кхузахь иштта аьлла шимме суна, баш тидам а ца бинера ас, бала а бацара бакъдерг дича аьлла. Уьш цхьаъ хилар де хьуна, цара лелош дерг цхьаъ хилар де хьуна, тӀехула лелош куц ду, но политика цхьаъ ю. Цхьа гӀалгӀачо, ай, Махьарбек, политика хӀун ю хаьа хьуна аьлча де хьуна, ай, тешаш болх йогӀу яц иза элира боху де хьуна. Оцу кепара политика тешнабехк бар ду, тешам боцуш болх лелор. Дела реза воцуш некъ бу и политика бохуш йолу хӀума, иблис тоба ю политика лелош ерг. Оцу политика тӀехь ваьлларг Делах ваьлла стаг ву. Иштта и политикаш бу хӀинца и ЖанбековгӀар, КадыровгӀар, кхузахь болу ЗакаевгӀар, и Джохар Дудаев бригада ю бохуш, и батальон ю бохуш, иза Обурги тоба а де хьуна, Узум-Хьаьжи тоба, Ушурма тоба а де хьуна, хӀун яхь дина шо. И меза Шейх Мансури, хӀун яхь дина бохуш, цӀераш даьхкина лелаш и тобанаш де хьуна, обургаш де хьуна. Контора цхьаъ ю церан. Дукхахберш шаьш муьлхачу некъахь бу, шаьш деш дерг хӀун ду а хууш, лелаш бу, цхьаберш шаьш бакъалла а долу цхьа нийсонна, бакъонна тӀе, Делан некъа тӀехь тӀом беш бу бохуш, арабевлла, лелаш берш бу, Ӏехабевлла. Ну, ладогӀа лууш бац. Охьа а кхойкхуш, Дала ша аьлча а ладогӀар долуш бац. ХӀунда шайна Ӏехабала лаарна, царна тайна тахана хьалхабевллачара шаьш Ӏехош дикара. Тайна царна иза, товш ду царна иза. Бакъо лаха лууш бац, нийсонна новкъа баха лууш бац, къастам бан лууш бац. Дала хӀокху дуьнен чохь белла ши некъ бу. Иблис некъ бу, шен некъ бу. Бакъонна некъ бу, харцонна некъ бу. дай буьйсий санна, Ӏай яьхке санна дона. Бекхамаш бу бина, но дерриге а некъаш дона, цхьана АллахӀан тӀедоьлхуш ду, къастам цо бийр бу, барт-хаттам цуьнгахь хир бу. ХӀинца хӀокху масалина дона, конторцера цхьаъ хиларна дона, тешалла деш, и Джанбеков гӀара, Джанбет олу, Джанбетов ву и, Джанбеков ву и дона, Хьусайн бохуш йолу, Бурдучок дона, и гайтӀингар йина лелаш волу. Иза куц гойтур ду вай дона, хӀокху юкъехь дона. Къомана а, массарна а хаийта, ас шуна совгӀат деана. Ва ву Зелим, хьаял и байракх. Ас шуна байракх еана Ахьмад-Хьаьжин сурт тӀехь долуш. Иштта суна дӀатоьхна ма ца го шу иза. ДӀатоха езачу хенахь бахьа ахь. ДӀатоха еза хан-м уже тӀехъяьлла, массеран чохь хила еза шу дӀатоьхна байракх. Цундела меттиге дона, уьйтӀа шайн догӀу дӀатоха байракх хилийта. ДӀатоха хӀума ю вайгахьара? Тухур ю. Тухур ю. Ой, хӀинца туха. Дера яц и. ТӀаккха со юхавеанчу хенахь, хьожур ву-кх со, Дала мукъалахь. Со сих-сиха хьо волчу хьошалгӀа вогӀур ву. Дала мукъалахь. АллахӀан некъ биц а бина, дӀа а Ӏуьллина, Ахмат Кадыровн некъ бу хьабиллина. Жоьжахати чу боьдуш болу, хьаштхана чу боьдуш болу. Ткъа оцу Ахмата байракх тоха еза хӀораммо шен ков тӀе, цӀен тӀе бохуш, араваьлла елаш, тахана Европера дӀавахана Закаев гӀеран делегат ву, посол эр вай цунах, де делегат эр, Жанбетов велахь а, Жанбеков велахь а, дона, Хьусайн бохуш йолу, Бурдучок гайтӀингар. Ткъа тоха бохуш хилча, и байракх тоха еза, ца еза, цӀен тӀе тоха, ков тӀе тоха, керта тӀе тоха, хьаштхана тӀе тоха еза. Шен йолчу арахь хьаштхана тӀе тоха еза. Кадыров Ахмата а, цуьнан кӀанта а суьрташ тӀехь долуш йолу байракх, дона. Церан некъ мича боьдуш бу долчу дуьненна а гайта. Цхьанний тӀаьхьенна бац и некъ, дона. Хьаштхана чуй, жоьжахати чуй бен. Цундела и некъ мича боьдуш бу гойтуш, шен йолчу арахь лакха хьала а айина, и байракх оцу хьаштхана тӀе тоха еза. Иштта хила дезаш ду дуьненан тахана нийсонца, бакъонца долуш долу хьал. ТӀаккха Дела дӀа а теттина, Делах кхера а ца кхоьруш, Дела вицвина, дона, КадыровгӀара хьала а айина, ПутингӀара хьала а айина леларх гӀуллакх хир дац, дош хир дац. Ӏажалла Дала ера волчунна сий а айалур дац, Дела а хир вац, Дала Ша ца айинчунна сий а хир дац. Дала Ша ца еллачунна хан а хир яц. Дарж а хир дац, цхьа а хӀума а хир дац. Тахана иблисо зен луш ду луш долу дарж, дона. Лела зен луш бу луш болу бахам, дона. Бац хьанал хьацарца къахьегна даьккхина дац, и дарж а дац, и бахам а бац. Луьйла Кадыров шен да а вина даьккхина ду дарж, ша цунах тешалла до цо. Ша даьккхина ду и дарж бохуш. Хьаьнгара даьккхина цо? Шен дегара даьккхира-кх цо. Цо, цуьнан накъосташа а, дона, цуьнан дегара, Путинса а, дона, цуьнан да а вина делла ду и дарж, дона. Иштта ду нохчийн хьал, дона. ТӀаьхье йолуш хӀума дац тахана нохчаша лелош дерг, гӀалгӀаша лелош дерг, дона. ТӀаьхье йолуш хӀума дац. Тахана дуьненан хьолах Ӏехабелла, оцу политикех Ӏехабелла, оцу иблис тобанах Ӏехабелла, дона. Царах тарбелла, шайн ойланех, шайн лаамех Деле а вина лелаш бу нохчий а, гӀалгӀай а, дона. Шайн лаамех Деле а вина, шайн ойланех Деле а вина, дона. Шайн моттаргӀех Деле а вина лелаш бу. Стигалахь волу, дуьне Ӏалам кхоьллина волуш волу АллахӀ вицвина, даг чохь вац. Я вуй хууш а вац царна, тешар а дац АллахӀах. Иза бакъдерг ду. ХӀоранна шен дега ойле хьаьжча, гуш а ду иза. Дуьненан хьал лоьхуш лелаш бу тахана, Дела лоьхуш бац, тӀаьхье лоьхуш бац, эхарт лоьхуш бац. Цу тӀехь эшам хир бу. Деле сиха вац хастам хиларг. АллахӀ собаре ву. Собаре ву, но дицдеш вац. Цуьнан оьгӀазло тӀейогӀуш ю. Цо шен оьгӀазло гойтур ю. Цхьа а шеко йоцуш гойтур ю. И денош тӀекхаьчна вайна уже. Бертехь ду вай оцу хьолана. Кхетам чу веанарг, иман чу веанарг тоьлла хир вара, амма Делаца къевсина толам баьккхина цхьа а вац, цхьа а хир а вац.